Pathian in mi ṭawnṭai, mi fate, hngilh zomi pawl le leitlun ih mi cak si dingin a hril. Nitin Manna, 2021, March ni 1, tlawngkai ni khat. Leilung ih hnonmi Pathian in a hmang thei. Ka u le ka nau tla, Pathian in a lo kawh lai ah khan ziang bangtuk minung nan si ti kha cing ringring uh. Milai mit ih kan zoh ahcun mifim le thuneitu le hmaizah tlak cu mi malte ngaingai nan si. Kuat 1 Korin bung 1 cang 26. Nangmah le nangmah leitlun mit in zoh aw in santlai lo ah na hmu aw men thei. Na thinlung khohter aw, ziangahtile Pathian ṭongkam in mifim lo, mi cak lo le hmaizah tlak lo na si hmanah kawhmi na si thei zia a sim. Pathian in a lo hman tikah a mithmai ṭha le a huham na hmu ding ih na nun a thleng danglam ding. Khuahlanmi pawl mit zoh ah Moses cu Egypt arsi, star, a si. Bible in Moses ih a hmaisa kum 40 cu Egypt mi ih fimnak hmuahhmuah an zirh thluh ih a ṭongkam le a tuahnak in mi nasa zet a si ti a langter, a ti. Tirhthlah bung 7 cang 22. Asinain Pathian in a hmang thei lo, ziangahtile a fim nasa tuk, a cak tuk ih a famkim tuk ruangah. Kum 40 a rei hnu Midian ramcar ih caan a hman hnu, amah le amah zianghman ka si lo ti a theih awk hnu lawngah Pathian in Faro tong dingin a thlah. Leilung mi pawl cun mi fate, mi ṭawnṭai le mi santlai lo pawl cu an hnong. Asinain Pathian in leitlun ih mi cak pawl tongtu dingah cu pawl a hril hngai a si. Hi thu hi a dik ti ka thei, ka nauhak lai ah Indian Chinese kahpiak a si ruangah hnon ka tuar. Ka tleirawl lai ah ka awhak ruangah mi in hnihsanmi ka rak si. Pathian hnenih ka thlacammi cu, Bawipa, na hrangah ziangtin pum ka pe ding ti ka thei lo. Asinain nang cun na thei, thlarau, thinlung le taksa dan ah, tiin. Ka thlacamnak Pathian in i ngai ti ka thei, ziangahtile a hnaṭuantu ding ih i kawh ruangah. Pathian lawng in awhak le santlai lo kei vek men cu a kawhhran mipum 16,000 kilkhawltu le thlarau nun cawmtu dingah i ko ngam a si. Ka nun cu amah ih hriakculhnak le zaangfahnak um lo sehla zianghman lo rori ka si. Duhdawtmi rualṭha, midang thawn tahṭhim aw tahrat in nangmah le nangmah zianghman lo mi fate le mi ṭawnṭai ka si ti ih na ruah awk tikah Pathian in amah hrang ih mangbangza thil maksak tuahtu dingah a lo hril thei ding. Pathian in mi ṭawnṭai, mi fate, hngilh zomi pawl le leitlun ih mi cak si dingin a hril.